بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Tawacult. Awal-agi s wazal-is. D netta, yeɛni, d tawacult i d lsas n tmetti. Yeɛni, الأسرة أساس المجتمع. Lmujtamaɛ merra s wacu yebna? Ɣef twacult. Tawacult-agi yefka-yas ccṛeɛ azal d ameqqran. Xaṭer akken ma nella ad nettidir di twacult. Mi ara neffeɣ ṣṣbeḥ ɣer lxedma-nneɣ, neffeɣ si twacult. Mi ara d-nuɣal tameddit, ad d-nuɣal ar twacult. D afellaḥ, d amaṣut, d ccix n lakul, d ttaǧer, akken ibɣu yella umdan, ad iffeɣ si twacult, ad d-yuɣal si twacult. Di tcerɛit, di teqbaylit, Nnbi صلى الله عليه وسلم, qbel ad t-id-iceggeɛ Ṛebbi d ṛṛasul, d ayen akk i teẓram merra, teẓram yella deg udrar, yella deg udrar, di ɣar Ḥira. Tamacahut ɣezzifet, asmi d-inzel fell-as lwaḥi. Inzel fell-as lwaḥi. Terkeb-it tawla tameqqrant. Mi d-inzel Ṛebbi fell-as Leqran amezwaru, ires-d fell-as Jibril s layat timezwura: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Aw mačči d cwiṭ ay atmaten. Leqran lukan t-id-inzel Ṛebbi f udrar, ad iceqqeq. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، f udrar, على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Ma yella adrar ur yezmir ara i Leqran, هيبة القرآن وجلال القرآن, amek ad nini f wul n Nnbi صلى الله عليه وسلم? Aniwer d-yusa Nnbi? Yuɣal-d ar twacult-is. Innejmaɛ-d s axxam, terkeb-it tawla, yenna-yas i Xadiǧa, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, yenna-yas: زملوني زملوني لقد خشيت على نفسي. Terkeb-it tawla tasemmaḍt, s-iqqar: ɣummet-iyi. Ayɣer? Ini-as: ugadeɣ, yuggad. D lḥeqq-is ad yaggad. D acu s-tenna twacult-is, tameṭṭut-is, ad yerḍu Ṛebbi fell-as? Tenna-yas: كلا والله لا يخزيك الله أبدا. Ur ttaggad. Qqaren i teqbaylit, mi ara yeffeɣ urgaz taṣebḥit, ad s-tini: Ṛebbi ad isahel. Imi ara d-yuɣal tameddit, ad s-tini: lɛeslama. Akka i qqaren. I teqbaylit acu qqaren? Yenna-yak: Ṛebbi ad isahel, yettak-d afud, yettak-d lǧehd. Lɛeslama, ittekkes iɣeblan, ittekkes urfan. Ṛebbi ad isahel, yettak-d afud, lɛeslama, ittekkes iɣeblan. Tura ad nuɣal, Xadiǧa acu s-tenna i Nnabi صلى الله عليه وسلم? Tenna-yas: كلا والله لا يخزيك الله أبدا. D lmuḥal ad k-yeǧǧ Ṛebbi gar iberdan, ur ttaggad, kkes aɣbel i wul-ik. Mbeɛd tesmekta-t-id s kra n ṣṣifat i yesɛa, tenna-yas: إنك لتصل الرحم. Tettakeḍ azal i iẓuran-ik, idammen-ik, صلة الرحم، وتحمل الكل، وتكسب المعدوم، وتعين على نوائب الحق أو نوائب الدهر. Lmeɛna n wawal, d acu ccahd n wawal? Tefka-yas afud, tenna-yas: lɛebd am keččini, i yesɛan lxeṣlat am tigi, yettɛawan igellilen, imeɣban, wigad iḥeṣlen, wigad i fi tḍaq ddunit, wigad i fi teɛser ddunit, صلة الرحم, yettak azal i idammen-is, i watmaten-is, i leɛmum-is, i xwalti-s, i xwali-s, إلى آخره. d lmuḥal ad k-yeǧǧ Ṛebbi gar iberdan. D tagi d rrisala. Ayɣer d-iwiɣ tamacahut-agi? Bac ad nẓer belli tacerɛit tefka azal i twacult. Ad nuɣal ɣer Leqran. Ṛebbi yenna-d di surat Nnisa, الآية 21: وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Amek i s-isemma Ṛebbi i leɛqed n zzwaǧ, lfatiḥa? Isemma-yas lmithaq. Ula Ṛebbi ibder-d awal-agi lmithaq sin iberdan. Ibder-it-id imi d-ihḍer f lanbiya, f nnubuwa, ibder-it-id imi d-ihḍer f twacult. Ṛebbi subḥanahu ذكر الميثاق في موضعين، في موضع النبوة وفي موضع الأسرة أو الزواج. Bac ad nefhem belli leɛqed n zzwaǧ isemma-yas Ṛebbi lmithaq, yerna-d غليظا، وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. L'aya 21. L'aya 21, walakin tura di surat Ṛṛum. Acu d-yenna Ṛebbi? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. L'aya-agi 21 من سورة الروم tebged belli هي آية من آيات الله. U Ṛebbi yenna d acu ilaq ad yili gar urgaz d tmeṭṭut? Leḥmala d ṛṛeḥma. Snat-agi d lsas n tudert n lehna. Yenna-d leḥmala d ṛṛeḥma. Ayɣer? Bac ad tbedd twacult, ddunit tewɛer, tesɛa les surprises, tesɛa uguren, tesɛa lmacakil, tesɛa tilufa, tesɛa lehmum, tesɛa lehlak, tesɛa laẓ, wigi akk llan. Yallah, l'ayat aṭas i yellan. Di surat Nnisa, l'aya 19, Ṛebbi yenna-d: وعاشروهن بالمعروف. Bilmeɛruf, s tiẓeṭ, s wayen yelhan. Ṛebbi daɣ iweṣṣa tilawin, Nnbi صلى الله عليه وسلم iweṣṣa tilawin. D acu d-yenna? Yenna-yas: زوجك جنتك أو نارك. Yeqqar i tmeṭṭut: ḥader iman-im, ḥader argaz-im. Ma tefkiḍ deg-s afus, terwi fell-am. زوجك جنتك أو نارك. U yenna di lḥadit wayeḍ: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Tameṭṭut ma temmut, argaz-is fell-as yerḍa, yerḍa fell-as. Yeɛni teḥder-it, teḥder arraw-is, teḥder amɣar akked temɣart, xaṭer mcudden akk. Ay tsemḥemt a tilawin, mačči d argaz kan weḥd-s, xaṭi. Argaz-nni-inem yesɛa imawlan, yesɛa baba-s d yemma-s. Ma tḥerceḍ ad d-tkesbeḍ argaz-im, kseb-d imawlan-is. Daɣ ad iniɣ i urgaz, tameṭṭut-ik d lamana, tesɛa imawlan. Mačči imawlan-ik ad ttwaḥedren, imawlan-is ad ḍaɛen, ala. Ilaq ad yili lmizan, akka i ɣ-d-yenna ccreɛ. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Tameṭṭut ma temmut yerḍa fell-as wergaz-is, ad tekcem lǧennet. Ha-t-an isferḥ-itt. U yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ay argaz, ma yella twalaḍ tameṭṭut ila wanda tettxaṣ, ur teṭṭef ara si ccedda, serreḥ i waman ad lḥun. Yenna-yas: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. Ur ilaq ara ad teṭṭfeḍ si ccedda. U Ṛebbi ad d-iqqar lemḥadra: وعاشروهن بالمعروف. U yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Mačči argaz ɣer berra, besmellah ma ca Allah, leḥdaqa, ttrebga, tirrugza, awal ziḍen, ḥemmlen-t akk medden, akken ara d-ikcem s axxam, ya Laṭif, ya Laṭif. La, la, ha kan nehder kan tidet gar-aneɣ, aql-aɣ xawa xawa. d atmaten, ɣas ad neqreḥ tidet, walakin bac Ṛebbi a ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. Ṛebbi yebɣa listiqrar, yebɣa lehna, yebɣa talwit i twacult. Anɛam, d lmizan, mkul ḥaǧa di ddunit yesɛa lmizan. Hata, mbeɛd daɣ Ṛebbi acu d-yenna fi surat Lbaqara, laya 231: لا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. Ur ilaq ara argaz ad yečč leḥquq n tmeṭṭut-is, ad s-ikkes izerfan-is, u ad tt-iḥettem, balak d nettat ara iḍelben berru. Umi qqaren lxulɛ, xaṭi. Ur ilaq ara ad tettwaɛelleq tmeṭṭut. Ṛebbi yenna-d: لا ولا تذروها كالمعلقة. Ur tban tameṭṭut tejwej, tesɛa leḥquq-is, ur tban tebra. Ad d-iqqar xaṭi, ur ilaq ara ad tettwaɛelleq. ولا تذروها كالمعلقة. Yenna-d: ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: لا ضرر ولا ضرار. Ur ilaq tameṭṭut ad tḍur argaz-is, ama s wawal, ama s lefɛayel, daɣ argaz ur ilaq ara ad iḍur tameṭṭut-is, ama s wawal, ama s lefɛayel. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, bla ma ṭewleɣ fell-awen, tacerɛit tneǧǧer-d abrid n liser i twacult. Ad nuɣal ar teqbaylit. Mi taqbaylit-nneɣ ǧǧan-d lejdud agerruj. Mi ara d-inin Leqbayel, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. حديث صحيح رواه أمازيغي مسلم. Argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Argaz d targa, targa tettawi-d aman. Argaz ad yawi lerzaq, ad yeffeɣ, ad ixdem, ad yawi lerzaq. Walakin daɣ tameṭṭut ilaq ad tili d tin iḥerzen, ad tili d tamda. U tamda teẓram tjemmeɛ, tjemmeɛ aman. Mačči argaz d targa, tameṭṭut d targa. Dɣa akken axxam ad t-iddem wasif. Xaṭi. Yenna-d argaz d targa, tameṭṭut d tamda, bac tameṭṭut ad teḥrez. U qqaren daɣ di lemtel wayeḍ, tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Fkan azal i tmeṭṭut. Tura, mebla ma ṭewleɣ fell-awen, ama d tacerɛit, ama d taqbaylit, tacerɛit tweṣṣa-yaɣ-d f twacult, taqbaylit tweṣṣa-yaɣ-d f twacult. Tura di lxatima, xaṣṣaten deg unebdu. Deg unebdu ttemlilin lɣaci, les congés, anɛam ih, timeɣriwin, les immigrés, iɣriben ad d-asen, merḥba yes-sen, lɛeslama-nsen. Mi ara mlilen tasa d wi tiraw, tikwal ad ɣ-ittruḥu lmizan. Ha-t-an. Tikwal ad nettu tacerɛit, u ad nettu taqbaylit. Dɣa ad ikker ccwal, ur ɛniɣ axxam d yessawleɣ. Ad tili ssebba d tamecṭuḥt, balak qbel 10 snin ur ɣ-d-ɛriḍen ara ɣer tmeɣra, aseggas-a nekni nxeddem tameɣra, ula d nekni ur d-nɛerreḍ ara. Dɣa ad tebdu lmuckila. La, la. Serreḥ i waman ad lḥun. Ur ilaq ara ad d-nejbed tiqdimin ara yesluɣen ulawen. Ad irḥem Rebbi Qbayli i s-yennan: ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ad ken-d-iniɣ yiwen n wawal ẓẓay. Aqbayli ma yenṭeq-d, les philosophes ad ssusmen. Ad d-ɛiwdeɣ. Aqbayli i tṛebba ddunit di lḥif, ma yenṭeq-d, les philosophes imeqqranen ad ssusmen. Axaṭer sɛan ṣṣwab d lmizan. Tṛebba-ten ddunit. Mi ara k-inin ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Anɛam ih. Lidalik ay atmaten, ur ilaq ara ad d-nejbed tuḥsifin ara yesluɣen ulawen. S tina n tcerɛit, Rebbi yenna-d: ادفع بالتي هي أحسن. Sserfan-k-id, zeɛfen-k-id, ɛadi. Rebbi yenna-d: والكاظمين الغيظ. Ur d-yenni ara والفاقدين الغيظ، والكاظمين. Meɛna-s frini, ḥader iman-ik. Mačči mi k-id-sserfan i twacult, dɣa ad tekkaḍ ccwal, tilufa, la, la. serreḥ i waman ad lḥun. Ṛebbi yenna-d: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Yelha ssmaḥ. والله يحب المحسنين. Wali kan, tacerɛit tenǧer-d abrid n lehna, taqbaylit tenǧer-d abrid n talwit. Tura ay atmaten, tagi d licara kan bac ur nɣeffel ara, ad neḥder tiwaculin-nneɣ, ad neḥder iman-nneɣ, ad nesɛu ṛṛeḥma gar-aneɣ, bac Ṛebbi a ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.